Раҫҫейӗн пуянлӑхӗ унта пурӑнакан халӑхсенче. Чи пӗлтерӗшли – вӗсем пӗр-пӗринпе туслӑ та кӑмӑллӑ пурӑнни. Пирӗн чӑваш халӑхӗ ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнать. Сӑмахран, Чӗмпӗрте «Ӗненӗр Раҫҫее, юратӑр ӑна, вара вӑл сирӗн аннӗр пулӗ» ятлӑ регионсем хушшинчи ҫавра сӗтел иртрӗ. Асанне, мӗн ятлӑ ҫакӑ кӗнеке? Хӗр ача ыйтакан кӗнеке пирки пурте пӗлеҫҫӗ. Ӑна пула паян кун пин-пин ҫын чӑвашла пуплет. Ҫавра сӗтеле пухӑннисене чӑваш букварӗ мӗнле ҫурални ҫинчен каласа пачӗҫ. Иван Яковлевичӑн ятне манмастпӑр, усратпӑр халӑх ӑсӗнче. Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалласа Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче 300-е яхӑн ӗҫ-пуҫ тума палӑртнӑ. Вӗсен йышӗнче «Ӗненӗр Раҫҫее, юратӑр ӑна, вара вӑл сирӗн аннӗр пулӗ» ятлӑ регионсем хушшинчи ҫавра сӗтел те. Унта Шупашкартан, Самарӑран, Хусантан, Пелепейрен килнӗ общество пӗрлешӗвӗсен пайташӗсем, наука ӗҫченӗсем пухӑнчӗҫ. Мероприятире Мускавран Чӑваш Федераци шайӗнчи наципе культура автономийӗн председателӗ, Раҫҫей Паттӑрӗ Николай Гаврилов та пулчӗ. Ҫавра сӗтелте пухӑннисем хӑйсен ӗҫӗсемпе, докладсемпе паллаштарчӗҫ, малашнехи пулӑмсене палӑртрӗҫ. Хӑнасем Аслӑ Вӗрентекенӗмӗрӗн Иван Яковлевич Яковлевӑн музей-хваттерне те кайса курчӗҫ, палӑкӗ умне чечек ҫыххисем хучӗҫ.